Ngora na adlaw tanan mga sangkay, kumusta ka mga da? Hinauton ta na mo pilot ka kabutang. Keep safe ka mga da. Okay, kakulop, mabuta namon mga cages. So amoy na hiya. 8 sets sa namon ginpalit. Ini na 8 sets, good for 384 heads. Pero syempre, direto natong pupunon kay iba ito, himo na mo na pinaka-isolation, pinaka-hospital. Just in case may daha usahamon mga manok magsakit, pwede lang niya namon mabalhin dayon. Okay, going back inihiya, good for 384 heads, pero 350 lang kami bubutang. Ang amon initial na plan 500, pero 350 na lang amon mabubutang. Kaya ano 350? Waray na ko kwarta. So amon tiya inihiya gin-assemble namon for roughly 3 hours lang. So adlaya kadali 3 to 4 hours na pag-assemble. Okay, going back, ini naman gimpili na cages sa likod, galvanized cages niya. Actually may din duha nga klase. Ano sa hot dip galvanized cages. Ito iya amoy tiyahan mas mahal nga mas longer ang lifespan. 15 years siguro. Iniya naman ana ko gimpili regular. Dili ka siguro na regular na madali na hiya maguba. Dire ang lifespan niya 8 to 10 years, sabi na kon well maintained, madalagan inihin siguro 12 years. Tapos usa pa ito nga nakaupay kay dire ya sugad kamahalan. Sakto lang, affordable lang, affordable. Itiya naman dimension ni cages, 4 feet itiya kahalapad, 6 feet aniya kahalaba, nga 6 feet iya pa niya kahataas. Dire inihiya uncommon nga 6 feet na kahataas kay inihiya customize ni na akong cages. Gusto ko talaga na elevated iya kay pagmamanage naman ang amon chicken manures malaksi lang. Same gyapon ni na ako nakikitahan akong mentor dito man ako ni Poultry nag-observe, medyo hataas gyapon na iya. Actually ginsubad ko gyapon niya hataas. Mopay talaga nayon ako kay malimpyo tapos waray baho, less ang langaw, tapos ako na nababahuan and feeds lang. So naayon ako amo na ginsubad ko gyapon hiya. Ko wash out ngayon ko, wash out. Inihiya na cages sa likod, ada na iya tanan. May ka na problemahon pa. Iti mo na lang siguro pag problema, pag manage. May danaya water container para hantanan na manok. Inline, may dahin ni nipple drinker, tutukaon na lahit manok para hira makainom. Unlike han iba na ako nakikita, kawayan na niring gamit, bali bagan common iti irinuman. So para akon napakaintindi, high risk iti kay example kanon usa na manok may da sakit tapos mainom ngadto, syempre puro sa malaran irinuman magkakatapon-tapon hiya. Amo naman ni style itiya tubungan made of hard plastic. Pakilikid naman itiya design kahit usa na purpose ito, pagtutok-tok or pagkakaon hit mga manok, diri masasangot itiya mga palong. Asya naman ini egg catcher. So adi nga diyan mga manok, paghulog itiya rabunay, makaliding ito nga di. Naka-design itiya nga sugad para diri accidentally maabothan mga manok. Kaya may dito instance na intutok-tok nira itiya kalugaringan bunay. So adinan part na yung inuhulat kung tagpiraan cages. Actually damo nag-message ako na Facebook. Ini na cages napalit ko hiya for 8,200 per set. Kada set 48 heads and mabubutang na manok. Ini hiya usa ka cubicle. Usa ka set may dani 12 ka cubicles. So kada cubicle, kada sugad dinhi may da 4 ka manok na nasusulod. So 4 times 12 48 ya. Paibay-bay net presyo na dependihan supplier. Kung gusto niyo na akong supplier, amoy niya. So contact talaga mo guys kung gusto niyo na akong supplier. Ay kabaraka kay friendly and accommodating ito hiya. By the way, bayan makabulig, may da ako friend from DA na nag-message sa akon na an era office damo ang gino-offer na free commodities and trainings regarding agriculture. So
For free to guys. So might as well i-grab ito naton para ang mga interesado lang. Thank you. Okay, so tatapusin ko lang ini na vlog mga sangkay. Hinatunta na may nakamunabaruan bisa na malaguti ay. Salamat pagkita ngan hinay kamo tanan. Bye-bye.